sua fale tama malealo maleanga paia. Ia fatasi le lima oto. Fia le baitama le vai moea na mo iai le tangaloa le folasa na ona o whapoipoi la autu manu i le paia ma le mamalu o le tātou Matagaluega Sagata Telesia nei na wana whailo pito whanua o le tātou mataisau ma le atua ai le ngata i lea o le tātou whapolo ma le whasangi ia awa se whaamanianga mo le nei aso ma le nei vai aso. E mua na o whatalofa ia i le Afioga le aki e piko pō sa o le tātou puleanga Samoa la Afioga aki e piko pō mo sese Vitorio Tui le paia ma le mamalu o le aua Taulaga o le vasenga o ti akono ma soasoani mo lātou whaletua o ta maitai sao felela o Taitai fono ma le au nofo voto i totonu si o tātou puleanga. Whatalofa atu Sagata Telesia nei ala i le tātou TV upumana ma lo le soifua i la Afioga le aki e pio po ia e maise o le paia o e na whaano no manu e ala i tāno sanga molia ia so uma ma taimi uma e au fo i ona whailo le tātou whaatalofa i le tātou malo i le Afioga i le teo mamanu o le malo ia i le ngata i leo la umasiofo i o le paia o i lātou o le fono whaitofia si o tātou atunu. Le Afioga i le tamaitai pāne mia, ia ai le ngata i leo le itua ngai o le pāne mene maraka peneta a Samoa. Ia ma i lātou uma o lo whapenau na ngā lulue le taitaina o si o tātou atunu. Wha ale mālo le soifua maua, mālo le langi e mama, e whaatalofa atu fo i le Matagaluega Sagata Telesia i le penei, ia o tau Afioga, ia mamomoli atu, na mātou whamalo i la o tau tautua i le neiva yaso. Tātou Matagaluega fio mai tala mai o tau au. Na o Afioga li ti akono, Taitai fono o e kālesia na lua. Ai le ngata i leo le paia ma le mamalu o tina ma tama mātutua o whale upolu o tō whinga ia ma le paia ma le mamalu ia o whanau. Ai le ngata i leo tupulanga talavou o tātou o mai le nei tai au. Tātou te whaano no manu i le tua aua se manuia o le neiva yaso. Ai le ngata i leo se manuia mo Samoa i le tātou whai ngā malanga. Wha mā lole ngā lulua i le neiva yaso. O a lava ngā luenga sa o tau iai, le ngata i totonu o a inga i tātou mātua tausi, o ngā luenga le mā lo, ma kampani, ma pisinisi, mā lole ngā lulue, mā lole whai o le whaiva. Tātou mapu mai i le maota o le atua, ina ia whapenao na momoli le whawhitai, ia a o se tātou talo sanga fo ia te ia a wā whaiva o le neiva yaso. Au tātou tāpe na atu lae a mata le nei sauninga. E ao o na tātou tāpātu lia i tatai le fina ngalo wha ma ngalo le atua. Ni se seo Samoa, ni se seo na Taitai, ni se seo i tātou taito tasi. Tātou tatalo wha ma ngalo i tātou ina ia o ngā tātou e mamoli le nei Taulaga Paia. O te tau i le atua, mautou soe. O matuang salaga yung mafukunga, Maya upu yang yung manaw kaya, matafayoy na ulit kaya, wawang sala, o matuang sala, o limiliang sulit kaya maria kaya, tapupya, lewagin maliang kaya mautapsoy, yung tatasya pinili, ia alofa mai a te tātou le atua le ona mana uma ma wha mangalo tātou mai e tātou wangsala ma batu tātou le ola e whaavavau. Amini. Oh
Pamanuia, Taitai, Siomato, Atunu, Pamanuia, Aina, Uma, Siomato, Nei, Matagaluega, Alenga, Taileo, Kanau, Ola, Mato, Olenga, Nera, Tia, Kepris, Ola, Mato, Wali. O le folafolanga mai le tusia Isaia. Isaia e ono, fola mai le fai upu muamua, whaau le valu. Ma tātou te fola foa i ai. Isaia e ono, fola mai le fai upu muamua, whaau le fai upu e valu. O le matua o le whaitaunga, o au le nei, i nā auina atua. O le tausanga na oti ai le tupo o usia. Na uilo ai le alii, o loo afio i le nofo a alii silisili ma le maualunga, o na au pito o na ofoi, na tumu ai le mamalu. Sa wala au fo i le tasi, ua wha peane. E pa ia le ali i o au, ua tumu le lalolangi uma i lona mamalu.
na o whapea atu ai lea, a wea au nei, a wā ai au a whano, a wā oa u o le tangata lau ngutu leanga. O a ufoi mātou te mau whaatasi ma le nuu o lau ngutu leanga. Wā lava wa o wiloa o mata, le tupu o le alii o au. Ona le rima ia ia o le tasi se rapi. Sai ona rima ko i le malala ora. Na ia awa i le ukofi ai tuma o le pata pai taulaga. Na ia whaapai mai i lo ngutu, ma whaapea mai, whaauta. Ua papai atu le nei mea i o lau ngutu, wa ave esei nai le ami o leanga, wa ou whaamangaloina au anga sala. O le upu a le alii. O te whai pesenga ia te oi lumau angelu, le alii e, o te vivi ia tu i lo suafa. O te te vivi atu foi lo suafa, ona lo alofa maoni. Au e sisili lava, lawa fionga, i suafa umalava. Patele lo umalosi. Pese atu I la tau ia lau le alii, aua e tele le mamalu o le alii, aua o lo maua lunga le alii, e sili sili e se mai o ia, ua whamaua lalo o ia, e sila fia foi e ia. Te whaloloa mai a te au, e te whao atu foi lau a au I le ita, I ita mai a te au, e whaola mai I a te au I lau a au tau matau, e wha
Whātau nuina e le ali I mea uma mo au. Lali e oi le whawawau lo alofa. Aua e te tula whaina le ngā luenga au au. O lona lua folfolanga, tātou tamo maile tusi mua korinito I lona mta upes fulumalelima, a mata folofola maile whaiku mua whaawau les fulumalesasi. Mua korinito I lona mta upes fulumalelima, a mata folofola maile whaiku mua whaawau les fulumalesasi. Tātou folofola whilafulafua ai. Le au soe, o te whailo atu I te o tō le tala le lei, na o wholafola ina atu I te o tō. Na o tō talia fo'i, o loo tū mau I ai fo'i o tō. Awana o tuina atu I te o tō mea mua. O mea fo'i ia na o maua fo'i e au. Nā maliu ke riso mo a tātou wangasala. Pei o na tūsia. Nai loa fo'i o ia e kefa. O nai loa lea e le toa se fulu ma le toa lua. O nai toi loa lea o ia e Iakopo. O nai loa lea e le au apostolo uma. E muli lava o nai loa o ia e ane. E peke I se tama whanau te au. Awa o au o le au pito I titi o le au apostolo. E le au ngā o na tā ua o au o le apostolo. Awa na o sawa atu I le ekalesia a le atua. Whaawau, o le nei, po o au, po o I lato, e whaapea o na mātou tala I nātu, sāpa pia fwoi o na utu whātua. O le upu a le alii. Father,
lātou tua mea uma, ai muni atu ia te ia. Ua tu o ia le au vai o le Pensareta, ua whetu le ni mai foi le moto o tangata ia te ia, e whalongo le Afioga le atua. Ona sila whiana ia wa e lua ua talo na i le au vai, au o ese le au whaiva ua tau lātou upenga. Ona maniwa e leo ia le tasi vaa, o le vaa leo Simona, ma whātonga atu ia te ia i e whai titi atu le vaa nai le au vai. Ona nofo leo ia i lalo, ma ao atu nai le vaa i le moto tangata. Ua umalana la unga o na whetala i atu leo ia ia Simona, i nā tutu atu ia i le loto, ma tu i fuai o tau penga e mau aini ia. Ua tali mai Simona ia te ia lea li ia, ua atoa le po ua tinga aina i mātou, e le aini mea ua maua. A ona o lau whetala inga o te tui fuai le upenga. Ua omana lātou whaia o lea mea, ona lātou si o mea lea o le au ia tene lava, ua masa e airu lātou upenga. Ua lātou ngengo atu o lātou oile tasi vaa, e o mai e fisosoani ia te i lātou. Ua lātou o mai lea ua whaatumu e lātou va uma e lua, ua tali ngoto ai. Ua e loa Simona Peteru, ona whapa ule o ia i tuni vai o Yesu ua whapea mai. I lea li ie, i nā maliu ese atu ia i atu oi. Au wāo le tangata anga sala. Au wāo ofo ia atoa mai lātou umasa i ate ia. Au wāo le au ia ua lātou maua. Ua whapea fo ia kompo mai Ioane. O atali o se petaia i lātou. Ua whai o whaatasi ma Simona. Una whetala i atu leo Yesu ia Simona. Au e te whewhe. Ia mata i neo no pōna e maua tangata. Ua tūtaro lātou waa. Una lātou tua leo mea uma. Ai muni atu ia te ia. Ole talalaleia lea li. Manaia le whaamaite le Afioga le ati aki e piko pō, e toe whai le whaitau whiawa wai. Ia ona o lea whatoa o se mea amata o lewa, manaia lewa amata ato le tātou mtanga luenga. Ia amata ona toe langa mai e tātou tuspa ia nā le a mongai tonua kako kapoki. Ia matoe wha lelei, ia matoe amata o nā o le kenese tau tua le whaaringa. Wae o fo ia au ia. Wa ngalo ia au le whaasolonga o kusi. E isi kaimi whaapea ui e piko ma iluma le whaaringa e piko e kua le maaleko. Ia e o leo le akako koe kau mawhai. To e whaolaola le mea lea. Ia le mea sa maasani e le tātou e kālesia o le whaitau whelafola whai. Ia lea lau a mata nei aso ma alo whaafitai i vaenga lea i mana tua mai ala tō tuspa ia. Ia o lesi vaenga ia a mata loa na sa iri lau tusi. Ia ma a mata na a o le whaitau. Ona wangalo ia i tātou le tele o le whaitaunga o le Afioga Paia le ali. There was a story, a true story. One of the famous actors from Hollywood. He happened to be Catholic. And then on the Passion Sunday, no, it was a Passion Friday. The Good Friday lea e masani ona whaatino ai le puapuanga ma le maliu o Keriso. His parish priest asked him if he could act the Passion of the Christ. The famous actor agreed, but he said to Father, I will do it under these conditions. After me, and then yourself. Katuro leo Patele, okay? Ia a uma oe, ia ole a o whaatinoa. Ina ua uma o na acte lea le Passion of Christ, le maliu, ma le tu, ma puapua ngā o Keriso. The whole congregation applauded. Ua pati, fia.
ma vi ia le tangata lea no na whaatinoa le maliu mo Yesu. O loa ia Patele o le alala a whaatino e Patele le mele na whaia le acta le. Uma o na whaatino e Patele le tala o le puapua ngā ma le maliu o Keriso. Le ai ma seisi na pati. But they were all in tears. Fetangisi. O le fesili anoa, ai se ana pati ai e kalesia ina ua manaia le whaatinonga e la famous actor, ai se ana whaanoa noa ai ina ua whaatino e leo staulanga le tala lea i le puapuanga ma le maliu o Yesu. O le tali o le fesili lea. The actor knows the story. The actor knows the message. But the priest knows the person of Christ. Ele ngata ina iloa leo staulanga le feau. Ai loa leo staulanga le ola ina o le feau le senga le na. Le anga o le tala o puapuanga ma le maliu o Keriso e leo se tala fia. O le tala, o le whano noa i le maliu o le tātou whao. O le fesili a noa la mo i tātou. How much do we know Christ? O le ale lo loto lo tātou lo Keriso le iai. Tolu tu ai ngā tangata ia e a afia i to tonu o whaitaunga o le tai au nei. O le tangata mua, o le tangata lau ngutu le anga. Tangata e fau le anga. O le tangata e whaia upu le anga. Ta lo whai a Samoa. Tātou te le tau tilo mamao, ai tātou te waailunga le social media, i whaau punga e lafo, ma tala o lo whapena na whaia. Na tātou e ka le sia i tangata te sia nei, o la uta talo ia i tātou. Tu uia le whaia o ia tua i ngā whaau punga. Tu uia le whainga o ia tua i ngā lafonga. A whaia o se katoliko, a whaia o se ngā Telesia, i tau solo mua ia i tātou, le lafo upu, e le leima upu e whaola ai. Because words carries powers. Words inspires, words motivates people, but on the same token, words kills people. O upu mātua tau te tau te tala ai e tātou whanau e alu malemana. A e malaia e malaia. Awane i ngalo ia i tātou, le tāua o upu tātou te whaia. A e whetuu e malaia. A e whamanuia e manuia. But this is the takeaway. This is what is fundamental. O upu leanga i te toe whaia, e toe foi mai a te oi. O upu leanga i te whaiwhaiai, e toe foi uma mai a te oi. So if you curse, curse will come back. If you blesses, the blessing will come back to you. You got to believe that. Now, kako foi la ya Isaia, o Isaia le tangata sala sa no foi le nuu o tangata sa fa pena o na laulau whaivaleanga. Palau vale upu leanga ma upu whaifai. Le ane mea na tupu ya Isaia, ma nei ale mea na tupu ai. No foanga o le malu o le tua Israel. Fai mai ina ua sila mai le li. Fina ngalo e whapa ia ina lo na nuu. Suia upu fai ma upu leanga ina ia veo se nuu e tautala i upu le amiotonu ma upu le alofa. Le ane mea na fai. Fai mai na lele mai le alap le se lapi. Ma sau to mai le afoi. The charcoal, the live charcoal from the altar. Mana tua lene mea lea. Na sau le angelu. To mai le malala ola mai lunga o le whata whaitaulanga. Ma to'u i le ngutu o Isaia. Le winga o le mea. O le ngutu e whapa ia ina e le atua ina ia tautala masuia Isaia. Ma mangalo se anga sala ai tautala i upu whaola. Le tato e kane sia i sanga te Telesia nei. Lea e tu mai le ale tale i aso umu. Le malala ola le e whapena o na tausi ai tātou i le tino ma le toto Keriso.
A wā upu ia tātou te whao ngaina. Wā upu ia tātou te whaia. Whai mai la ina ua tuu e lea tuua le malala ola e ngutu a Isaia. Se wha peo le matau tia. Le wha tinonga. Lea na whai mai Isaia. A wina atua. Lord, take me. I am ready to go. I am ready for your mission. I am ready to do your will. We know the message, but we have a relationship with the messenger. Tangata lona lua, le petelu tuai lea e sau le evangelia. O le faiva o petelu sa faatino, sa faiva. Sa ngalue yo na faiva ya sa uma o le ngaluenga masani lea petelu. O le faiva, alu ilona ainga. Faiva, alu ilona ainga. Sa le aini mea I lima o Petelu. Sa mativa le soifuanga sa iai Petelu. Ai whai mai ina ua wheiloa I Petelu ma le alii. Sa unoanga manaia. Tu le loloto le upenga Petelu. Tu le loloto o whaiva. O le winga o le mea le whai mai a Yesu. Ave ese o winga tuai sa iai. Ave ese le tamai mawhauwhau sa ia te oe aia. Whaalo loto le tofa, whaalo loto le sa iringa malo. Oka se manaia o saunoanga ia le tātou whaola. Mai lui atua I fo I Patele Taitai o le tātou watunu. I le ngase a malo. Tu le loloto le whautanga. Tu le loloto le upenga. Aisea o I le tātou te sa iri malo iai. O I e maua ai manuia o Samoa. Ai tu ia lo tātou whai, tu ia lo tātou wola whātusa, tu ia lo tātou tusilima, e le ai se tātou mea mawai, mea le nāna tupu ia Isaia, ai na tu ia I le tua le malalaola, ai mea na whai a Peteru, tu le lo loto le tō whā Peteru, o le lo loto le tō whā, e I loa I le ola ina o lona soifua, e lea o ngā le tātou whelafolafoai o Afioga Paia le tua, as I said in the beginning. The famous actor knows that story, but we knows the person of Christ. O lona winga la, I lea o ngana o na tātou upu. Ai au na ola ina, I lo tātou o langa whapa ia ina iaso whaiso. Le whe aua ke riso le au mai mo I tātou. Samoa, o le tatalo le nāne nei sa. Whaalo loto le tō wha. Tu le lo loto le wha utautanga. Ua afia lo tātou watunu, ua afia a hinga, pe ale le lei le whai unga taitai o se tātou watunu. O la mātou tatalo I le nei asa, ia whe tu nai mua nuau, fua I luma, fua I tua le tō wha. Ina ia tātou wola e pei o Petelu, ina ua wha manuia iai le atua, lani mene tupu, ngā sae le upenga, I wha manuianga. E tō whaamanuianga o le tangata e ola whaatasi ma ke riso, ma whaatino I lona o langa I teimi uma, ai lena o upu. Le tangata lona tōru nane ana o tāua, o le tangata e pei o na iai le swinga o Isaia. Lord, send me. Lord, use me. I am your servant. The whole concept about leadership is about serving. It's about serving others. It's never about serving our own needs. Ani mena le fa pa ia ilo Isaia mai leli ave a wina atua wa ofia au na atu. Vai fa pena fo tana Peteru ina ua fa manuia le tua ya Peteru mai ya Peteru. Alu ese atu ya maudeli ai ole a o walu e whaatino lo finangalo, o le a leto e avea u ma whaiwhaiwa o le sami, ai o le a avea u ma whaiwhaiwa mo tangata. Le tātou e kāne sia ma Taitai o Samoa, avea I tātou ma whaiwhaiwa o tangata. Au na atu mo tātou tangata, a wase manuia o Samoa, a wase manuia mo whanau, o e o tūpulanga lalwawa, ina ia tutupunga e, ma soifua e I whamanianga, ai le o le malaia. Sua wharitama, e alo maleanganga pa ia.
Lo le tua mai ane no tau whafonga le ufolfola e lui tau ai lu tātou whātua tua, tātou tutu la lai nei matau tino lu tātou whātua tua i le tua. O te whātua tua i le tua e tō tāsi. Paia, o pe falansisi, o no soa katinali, aki e pipo ma e pipo uma le langolangi atua, ia ta ia Lepea le angango le atua i le lātou ngā luenga. O la tātou o lenga lea i le alii. Ia tātou tārusia le tātou puleanga Samoa Pia, le Afioga ake e pipo mo sese tui, le awosi taulanga uma i Samoa, whapea le au no fovoto, ti akono mawhaletua, te sosoani mawhaletua, ta maitai Samo Nike, ta maitai tau pousa o i tu ainga ese, wali i felela, ia tupu tele le whātua tua ola i le lātou ngā luenga. O la tātou o lenga lea i le alii. Ia tātou tālusia whaapotopotonga ese i tutonu le tātou e kalesia i Lepea nei. Le autaua Maria, Sagata Ana, Masenga Tolu, Whanaua Maria, Divine Mercy, Autalavou Maisi. Ia tupu tele le whātua tua ola. E toi ti mai ai ngā luenga sosoani, mua nganga o tangata o le tātou e kalesia. O le tātou o lenga lea i le. Ia tātou te talo mō tupulanga talavou, mai lātou umma lo whao ngā mi whātau whala au whasaina, ai maise le aisa. Lea ua se sāwha afi tonu o tātou atunu. Ia musu ina i lātou e le anganga paia. Ina ia aro ese mai ia whainga le anga, e le aise lunga nai manui e mawai. O la tātou o lenga lea i le ali. Ia tātou te talo mo i lātou o lo whātau tulia i ngase o le tino. Ia maua i lātou le loto tele, ma le whātua tua i le atua. Ma ia pai atu a alofo le tātou masai sili, ina ia whapea on toi whai fo isia le lato malosi. O le tātou o lenga lea i le ali.
Tātou te talo mo le tātou e Kalesia i Lepea nei. Ai maise I lātou o tau whamamuru, ma ua vai le whatutua. Alofa le atua, to e fuata ina lo lātou o langa wha katoliko. Ina ia to e tapue, ma whamausali lo lātou whatutua. O la tātou to e o lenga lea I le li. Te talo whatasi, ma le whautua te talo ia I tātou se walofa le sina. E tina le anga lofa, o e lo mātou rola. O lo mātou fia, ma lo mātou whamu moi se walofa. O lo ala ngāti ati, o le mātou whanau tasi ewa. Mātou tāngisi ma le aurele ne o le whanonoa. O le ne no mātou whautua, asa mai ati mātou o malo. Anga o le tasi. Whanu mai isu o mia o wano. O e mani ata. Mātou te talo ia e lātu ia ke risolo mātou ali I. Amen. Oh
o tau tatalo le ainga le tua tali le leia le tātou nei tauranga, e le tua le tamai o nā mana uma. O le vinga mana mamanu na suaka. Ia tātou tatalo le ali ia no mātou atua, o a reto ma le waina wai fua ia i mātou, ia whai mau mātou tali suanga le nei o langa, ia vea le sakala me tano mātou, mo i mātou le o lai whawawau, o la mātou o le ngale nei ala tu ia ke ri, so le mātou wali. Ia whatasi le ali i ma o tou. Ia whatasi o ia maloa mama. Ina si ai au tou loto. Ua matasi ia e, ina tobine ani. Ia tātou wha a whetai, i le rilo tātou atua. Le tamae o le atua soifua whawawau e o le malosi umalava. O na olona alofa mo le tangata anga sala, na whamaualalo ai ia o ia lava. O whanau mai le tau paupa ia o Maria. O lona puapua ngai lunga o koluse na whasauloto ina i mātou mai le oti. Mai lona toe tua e mai le oti. Na tu mai ai e ia i mātou le ola e whaavavau. O le ala foi le mātou te au whatasi ai mangelu o le langi. E whailo atu lo mamalo mātou suina ma le fia fia. Le pese o lo vi. Paia lava o le punaanga oe o paia uma, a wina mailo wanganga e whapaia nei mea lofa, ina ia veleo i lantou mo i mātou o le tino, ma le toto lo mātou wali o Yesu Keriso. Au le tu inatu e le oto se o tina ia talia ilona lava marie, na tango ia le areto ma avatu ia te o ele whawhetai, na tofi tofia ia le areto ma avatu ilona au so ma le whape atu, ina aftango fia ina a ai o tau uma iai, o lo utino le nei e fo inatu, mo oto. Ina umai al tau maftanga tang fo ia le ipu toi amatu ia te oe le whawhetai ma le vi inga. Tu atu le ipu ilona au so ma le whape atu. Ina aftanga o fia ina feinu o tau umai ai. O le ipu le neo toto, o le toto o le whenga inga fau ma le whawavau. O le a whaamalingi ina mo o tau mtangata uma, mo le whaamangalo ina o anga sala. Ia o tau whaiana nei sauni ngā, ma whaamanatunga o au. Mysterium Fidei. We
mātou te mombori ati o le tamahai. Nei are tole ola o nei ipu o le whaautanga. Mātou te whaatai atu ne welo iai mātou umalava e tutui o ruma ma au nātu te oe. Pe soani mai a mātou uma. Oe ua mautu whaangare tino, ma le toto ke riso, ina ia whaatasi mātou e le maftanga i tasi e le anganga pa ia. Le ari e manatua lau e kane sia i le lalolangi atoa, ina ia mātou wola i le alofa. Whaatasi ma whalani sisi no mātou ta mapa ia, o mo sese no mātou aki e pikopo, ma le tu ainga sa umalava, ai mai se long nu malau e kane sia o mātou poto ni nei taiao, whamanuia i ta mama tina mātutua si o mātou e kane sia, whamanuia e o ngā lurua i company ma pisinisi e le malo, ai le ngata i leo mātou whanau, whianga iai mā o onga. Ia e manatua mātua, o uso matua whawhine, fo i atu lo lātou malo longa, ma wha moe le toi tua e, ia e talia i lātou whaatasi, ma tangata mariri uma i man malama o lau a fio. Alofa mai a te mātou malava, mātou au ngā, mātou te awai whaatasi le ola e whavavau. Ma Maria le tina tau pou le tua, whaatasi ma apostolo, Sagata Telesia pa ia no mātou sulfanga, o le aupaia uma oena whaamariaina lo finangalo i tūpulanga uma, mātou te fia vivi i whane ne e whaatasi mai lātou i lau a fio, e nātu lo walo o Yesu Keriso. Through him, with him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Inga le whaola e whamautu i awa o ngā paia, whamalosia tātou te pepe se atu. Walo famuti vale fasau matou mai langa sana pui a matou mai atu nua uma a matou fatalitali atu male fama mo e fia mo le fia mai o matou faola Yesu Keriso. Oh
la wa apostolo tu ati ate o tolo filemu. O lo filemu e fo atu ate o to. Awana ye sila mai la mato wana sana. Ai sila ile fatu tu o lau e kane sia. Fo a imo mato le filemu maritasi o lo malo. Le we soi fo ai mo fa vavau lava. Ia ate o to tu mau le filemu mai le li. Tātou whiawhau tailei le while mua ke visu. Fauta Yesu le nei le tamai ma moya le tua. Fauta i lena feta laia i tātou. Ia avea i tātou ma whaifaiva o tangata. Amu ia i tātou umau wala aulia i le tāni suanga le tamai ma moe. O te lea ngā nei whanmai. Ia avea le tino ma le toto ke riso mo tātou wala atu le ola e whaavavau.
Le ali e whapeo na e fua ia e mātou le toto ma le tino o lo walo. Ia e pui pui mātou i lo wanganga, ina ia mātou whamamalu ia te oe le ngata i o mātou lau mutu. Ai ia whape nā le ola ina o mātou o langa. Ia avea i mātou o whaiwhaiwa mō tangata, ia whaalo loto i mātou e lau a fio, a wale sa i ngā mālo mō le ola e whaavavau. Whamanuia i lau e kānesia i Lepea nei, whamanuia Samoa, ia whamanuia aina ngāna le lei mai, whamanuia fo ia mātou whanau ne nei vai aso. O la mātou o lenga le nei latu ia ke riso, lo mātou ali i. Ia whatasi le li i mautou. Mai ai lunga ia te o tō uma mo tō ainga whamanianga le tua mamana e ona mana uma, le tama, ma le alo, ma le anganga pa ia.